Паян Чӑваш Ен республикӑри строительство тытӑмне 30 ҫул ытла ертсе пынӑ Владимир Филатовпа сывпуллашрӗ. Паллӑ строитель, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ архитекторӗ Чӑвашгражданпроект институтра пуҫланӑ хӑйӗн нумай енлӗ пултарулӑхне. Вӑл Шупашкарти Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ микрорайонӗн проектне хатӗрлекенӗ. Тӗп хулари тата Ҫӗнӗ Шупашкарти паллӑ ҫуртсемпе палӑксен архитекторӗ. Управҫӑ анне монументне тӑвакан ӗҫ ушкӑнне те Владимир Филатов ертсе пынӑ. Вӑл Чӑваш Ен строительство министрӗнче ӗҫленӗ тапхӑрта тӗп хулан историллӗ вырӑнӗсене тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ.